Zam Lian Khup, a UN min pen Cin Tung Thang, Cin Tung Mung ci khat hi in ah. Tua ciangin ah a min nih dan gen lel ni maw? Lunghimawh ding om lo mah ta. Gin Pian Sut, Sut Bawi, Thang Khan Hau, hi nge le, Thang Khua Hau hi a UN min maw? Na nu nong pai hun la mai-ah ding leu cin hehpihna tawh. Khutbetna tawh muak ni, lungdam ei. Pasian in thupha hong piaksak in ah, Pasian hoihna tawh tuni-in pawlpi ah kiap in ah Pasian na semkhawm ding. Ka gen zel, ka gen zel mah bangin pawlpi kiapna pen Pasian na semkhawm ding a masa penpen hi. Pasian na semkhawm dingte hi a. Tua lo ngal leitungah i sep ding om lo hi. Tua manin ah Pasian na semkhawm ding. A leitung thu in nop nin nopkhawm ding, dah nin dahkhawm ding. Tua pen a nihna i pan a, a masa pen Pasian na semkhawm dingte hi hang cih pen tuni-in lungdam mahmah hi hang. Tua manin ah, amaute gel ZBCM Tulsa pawlpi in ah lungdam takin kong sang uh hi ci-in ah i khut taklam lamin amen ci ding hi hang. Amen. Nakpi tak lungdam hi. Tuni-in ah amau gel tawh ci ni. Singtawngte innkuan zong thu i ngetsaksak zong sam ngam mel lo ci ni. Hong pai kholkhol dih vo, nong pai kholkhol kei uh leh. Singtawngte innkuan zong, Pasian thupha hong piaksak in ah a innkuan un hong kikhin phei ci ni, koi pan hiam thei lo maw? Hong kikhin phei. Ei pau dan maw? Hong paisuk ve uh a i cih pongmawk dan a hong kikhin phei in ah. Innkuanpihte mun dang om maw? Tak om ve le. Hong pai dih uh, hong pai dih uh. Khutbetna tawh muak dih ni. Amau pen ei pawlpi hong lut khin, sawm a khat zong khia khin mah tawh. Ahi zongin ah ei tawh kikhawmkhawm, hih bang dan a kikhawmkhawm ding cih om nai lo. Ahi zong tuni-in ah ei tawh kikhawmkhawm ding, Tulsa hong lal, Tulsa hong teng ding a hong pai ngiat ahih manin ah nakpi tak lungdam hangin. A gal pan a hong kikhawmkhawmte tun ei tawh kikhawmkhawm ngiat. Tua manin ah i lungdamna mah tawh khut le khut kilenin na semkhawm ding, kalsuan khawm ding hi hang cih lungdamna in ah i khut taklam lamin ah amen mah pia ding hi hang. Amen. A kip hi ziau ei tua pen maw? A kip hi ziau. Pasian in thupha hong piaksak ahih man nakpi tak lungdam hi hang. Thungetna nei ni. Halleluiah, i na dim Topa Pasian. Tuni-in na tate a diakin ah Sut Bawi ahi zongin Topa Pasian, hih ta na tapa Tung ahi zongin ah nangman thupha hong piaksakin na hoihna na phatna sungah amaute in khentatin, amaute in ngaihsunin, Pa Pasian, nangma nasep nading, mailam nuntak nading, kalsuan nadingah, aw Topa Pasian, khut kilen khawm, mapang khawm dingin pawlpi hong lunggulhin, tuni-in hong lutna uh pawlsanna sungah pawlpi mi khempeuh in lungdam takin ah Jesu na min tawh ka sang uh hi. Topa thupha hong piaksak ta in. Na hoihna tawh hong tuamsak in. Na phatna tawh hong tuamsak in. Amaute nuntakna sungah Topa nangmah na kilo inla, tu laitakin Topa nangmah hoihna tawh na tuam mah bangin cidamna, ludamna, mapai daupainate hong piaksak ta in. Pa Pasian, tuni-in ah nu le pa, u le nau a kawm a peuh, aw Kawlgam ah ahi zongin mun tuamtuam a kithehthangte, a kikhente Topa Pasian, nangman thupha hong piaksak a, amaute tawh na om khop manin, amaute tawh na kalsuan khop manin, a omna munmun pan Topa nangmah hong pahtawi a, na ngah dia nungtate ding zong tuni-in thu ka ngetsak uh hi. Lungdam ung Topa, tuni-in nuamkhawm dahkhawm dingin, a diakin nangma na semkhawm dingin Topa, kong kipat laitak un amaute gel thupha hong piaksak inla, nasep hoih nasep pha hong piaksak inla, aw nipi ni off ngiat nasepte hong piaksak in. Kote tawh nangma na semkhawmin lungdam khawm a kalsuan khawm dingin a nih un ah thupha nong piaksak ding. Hih thuphate ngenin lungdam kong Jesu min tawh na khut ah kong ap uh Topa Pasian aw. Thungen lai ni. Pa Pasian, lungdam ung. Aw ka Pasian, nakpi-in ka na min kong phat uh hi. singtawngte thupha hong piaksakin, cidamna nong piaksak a, na hoihna sungah, na phatna sungah thupha nong piaksakna, tuni-in Topa Pasian kote in ah ka ngaihsut ngam het lo ahi zongin nangman hun na cih ciang hong puak in ah kote lakah Topa, aw, nangma hoihna tawh pawlpi sungah nasem khawm ding, kalsuan khawm dingin a innkuan un hong lal in ah ko tawh om khawm ding manin tuni-in Jesu na min tawh ka muak uh hi. Thupha hong piaksak in Topa, nasep hoihte hong piaksak inla, naupangte cidamna hong piaksak in, naupangte pilna siamna hong piaksak in, matutzawhna, mapaina, daupaina, gualzawhnate hong piaksak lai ta in. Topa, lungdam ung, tuni-in ah amaute zong thupha na piak manin, aw, nangma hoihna tawh ngah ding kilawm, sep dinga kilawm nasep hoihte bek tham lo, inn le lo hoihte dongah a ngah nading un, a neih nading un nangman thupha na piak ding thupha ngetsakin Jesu na khut sungah lungdam tak kong ap uh hi, Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei, koi kilen ding ni.